Федерацин ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекенсен пысӑк пайӗ – сусӑрсем. Вӗсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Ҫакӑн валли кӑҫал Чӑваш Ене 690 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Асӑннӑ укҫаран 45 миллионӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче килсе ҫитнӗ. Унпа федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫекен 100 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Компенсацие хваттер е ҫурт хуҫи шутланакан ҫынна параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне харпӑрлӑхра тӑракан пӗр хваттершӗн кӑна илме пулать. Ун валли гражданинӑн хӑйӗн е шаннӑ ҫын урлӑ халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пая пӗлтермелле. Тӳлеве палӑртма ыйтса ҫирӗплетнӗ йӗркепе ҫырнӑ заявлени тата ҫын кам пулнине ӗнентерекен документ тӑратмалла.